Bonjour à tous. Alors, on va revenir sur une des toutes premières impressions que j'avais fait lorsque j'ai pris mon imprimante. Donc j'avais imprimé le Totoro que j'ai mis en peinture il n'y a pas si longtemps que ça. Je vous mets la vidéo quelque part par là, comme d'habitude. Mais surtout, j'avais imprimé différentes pièces pour faire une statue de Chun-Li. Et j'avais même fait un socle, parce que le socle d'origine c'est Street Fighter V, et moi je préfère, comme c'était un petit coup de nostalgie, Street Fighter 2. Et je me suis dit, parce que j'ai eu l'occasion, comme vous avez vu, de faire une figurine pour une grande occasion justement, je me suis dit qu'il serait un peu sympa de gratter dans ma boîte à impression et de ressortir des vieux projets que j'avais pas finalisés, et cette Chun-Li donc en fait partie. Par contre, pour pas mentir, en 7 ans, je raconte n'importe quoi, en 2 ans, même peut-être un petit peu plus, je maîtrise un petit peu mieux l'impression 3D. Aujourd'hui, mon imprimante est bien calibrée avec ma résine, enfin voilà. Donc je me suis dit que certaines pièces dont je n'avais pas été satisfait du moulage, enfin de l'impression, ça serait pas mal que je les réimprime, parce que j'avais de nombreuses déformations et autres. Et j'ai constaté de grosses différences. Là, ce que vous avez devant vous, c'est l'ensemble des pièces anciennes et nouvelles qui ont été réimprimées. Donc, parmi ce que j'ai voulu réimprimer en premier, voilà, là, le buste, si je vous montre. Donc, voilà, c'était mes premières impressions, hein, je maîtrisais pas encore trop le placement des supports, donc voilà, on peut se dire, ouais, c'est pas mal, faut juste combler un peu le devant et puis ça va le faire. Ouais, non, c'était pas si terrible que ça, et au final, même si ça se voit pas tellement, j'avais quand même quelques déformations au niveau de la jambe. Là, voilà, ça. Bon, après, j'ai un peu de pâte fixe qui reste, voilà. Mais l'ajustement était quand même pas mal, mais c'était quand même pas ça. Et surtout, j'avais une grosse différence ici. Et surtout aussi, j'avais une grosse déformation au niveau de la taille. Ce qui fait que quand je voulais adapter les deux parties de la robe, alors je vais essayer de le faire, mais c'est pas évident. On va retirer le haut du buste. En fait, évidemment, là, il me faudrait une main supplémentaire, donc ça va pas le faire. Mais en gros, j'avais voilà un énorme jour. Hop là, si je vous montre, un énorme jour entre les deux, et j'arrivais pas à le combler. Donc bon, c'était vraiment énorme. Donc c'est un peu ça qui m'a motivé à refaire les impressions. Et du coup, quitte à refaire l'impression, j'ai directement fait en sorte que la pièce soit d'un seul tenant. Bon là, on voit un petit peu les marques ici, et là il y a quelques petites marques d'impression, mais bon, ça devrait se poncer assez facilement. Il faut juste que je fasse attention au dessin ici, hein, pas de l'estomper. Mais bon, déjà, voilà, ça c'est un problème de résolu. Bon, l'ajustement est pas mieux, parce que la jambe, par contre, je l'ai pas réimprimé. À ce niveau, vous voyez quand même qu'ils ont été généreux sur la taille de la cuisse de Chun-Li, mais bon, même dans le jeu vidéo, elle est assez balèze. Et j'ai constaté d'autres choses, par exemple, défaut de placement. J'avais ce petit défaut là derrière la chaussure. Du coup, je l'ai réimprimé. Bon, là il y a eu un petit manque, il y a un trou, je sais pas pourquoi. Bon, ça va se boucher, hein, c'est rien, c'est pas du méchant en dessous aussi. Ça, c'est moins facile à travailler que de refaire la partie là. Enfin, c'est plus facile à travailler que de refaire la partie là, pardon. Et l'autre truc qui est vachement amusant, donc vous voyez, c'est la même chaussure, c'est la même résine, hein, c'est de l'Inicubic grise. Bon, ils ont changé leur formule entre temps, et on voit donc une différence de teinte. Mais au-delà de ça, donc il faut que je trouve la première tête que j'ai imprimée, voilà, c'est celle-là. Donc la première tête de Chun-Li,
J'espère que ça va le faire. Alors, elle, je l'ai réimprimée parce que vous avez un petit liseré au niveau du col qui était très mal imprimé sur cette version-là. Et je me suis dit, bon, bah, je vais le refaire. Plus l'arrière qui était pas correct. Enfin, voilà. Donc, je me suis dit, je vais le refaire. Et donc, c'est celle-là qui est la plus réussie. Donc, je l'ai refaite. Donc, comme vous voyez, c'est pas mal. Alors, c'est pas parfait quand même, hein. Il y a toujours les vaguelettes à l'arrière, donc des problèmes de support, mais bon, ça, je vais rattraper, c'est pas un souci. Il y a eu un petit dégrappage ici, un petit morceau qui a cassé. Mais vraiment, moi, ce qui m'a surpris, alors j'espère que ça va passer à la caméra, hein, parce que à l'œil, ça se voit vraiment très bien. Alors, je vais essayer de les placer côte à côte, pour que vous puissiez le constater. Hop. Alors, on va faire autrement. Voilà, on va faire comme ça. Voilà. Alors, en espérant que la mise au point va se faire. C'est le même fichier STL. Hein. Et bah pourtant, ce visage-là, hormis la teinte, hein, bien sûr, est beaucoup plus allongé que celui-ci. Même imprimante, hein, même fichier STL, mais juste mieux paramétré là. Donc, voilà. Bon, celle-là, ça, c'est une que j'ai refait, mais ça avait un petit peu raté derrière. Hein. Il manque de support ici. Donc, même avec 2 ans d'expérience, vous voyez, c'est pas parfait. Et au niveau de la jupe de devant, alors ça, c'est l'ancienne. Donc, elle était un petit peu évasée ici. Pardon. Et j'en ai fait 2 autres. Simplement parce que au dégrappage, ici c'était assez, enfin quand je coupais les supports, ici c'était assez fragile, donc j'ai préféré en faire 2, histoire de, au cas où si ça casse. De même la partie arrière, là c'est pareil, c'était un peu trop évasé ici, donc je l'ai refaite là. Par contre là il y avait un petit trou, un manque au niveau de la résine, je sais pas quoi, donc je l'ai déjà bouché, histoire que ça casse pas. Donc voilà, au niveau du socle, bah alors là ça a été super simple à faire, hein. Un cylindre coupé à la bonne, au bon angle, et puis j'ai gravé enfin, j'ai mis le logo Street Fighter à cet endroit-là, et j'ai fait une soustraction sur le logiciel de montage 3D. Hein. Je vous renvoie vers le tuto que j'avais fait. Alors tuto qui malheureusement n'est plus à jour, même si le principe est bon, mais il va falloir vous trouver un autre outil parce que l'outil qui était natif sur Windows 10 n'a pas été, comment dire, n'a pas été transposé sur Windows 11 et maintenant on n'arrive même plus à le trouver sur Windows 10. Bon, de vous à moi, je trouve ça totalement scandaleux, mais bon, un petit outil de conception 3D qui était très très sympa et qui aidait bien. Et gratos surtout. Alors, concernant la statue, quand même, on voit un peu le rendu. Alors, comme tous ces fichiers STL, alors ce fichier STL là, de mémoire, je l'ai trouvé gratuitement. Alors, il a quand même un défaut, hormis que c'est sûrement une version piratée. Son gros défaut, c'est que il y a énormément, là je vous montre la main parce que là c'est vraiment visible sur la main, énormément de polygones. Donc je vais essayer de rattraper le coup. Franchement on se croirait sur, c'est pas du Street Fighter 2, c'est du Virtua Fighter pour ceux qui ont connu sur Saturn et sur arcade bien sûr. Donc je vais essayer de voir si je peux, en ponçant, améliorer le truc, mais il faut pas non plus que j'y aille trop fort. Alors ce qui est bizarre par contre c'est que les bras, bah c'est pas du tout le même truc, ça c'est plutôt lisse. C'est vraiment les mains, je sais pas pourquoi les mains au niveau polygone, c'est pas terrible. On voit aussi le maillage sur la partie arrière de la robe. Mais on voit quand même, vous voyez là. Enfin moi j'avais été bluffé, c'était je vous rappelle c'est l'une des premières impressions 3D que j'ai fait. Donc j'avais été bluffé par la finesse des résultats. Et donc si on tente d'assembler le tout, ça va pas forcément être évident. Hop, toc. Donc voilà au niveau donc du corps. Alors faut imaginer donc avec
la jambe. Vous voyez déjà, là, alors évidemment, j'ai pas mon double décimètre ici, mais si on fait à la louche, là on est sur, donc waouh, hop, donc là on est sur 10, ouais, on va être sur une vingtaine de centimètres de haut quand même. Donc là, l'autre jambe, donc là, comme ça, hop, évidemment, là je suis, on va essayer de vous le mettre plus loin, mais c'est pas évident, donc vous voyez, hop, va y avoir la tête, et donc, bon, le plus simple c'est que je vous mette une photo du résultat, ce sera plus cool. Parce que là, j'arrive pas à tenir, et même avec de la pâte fixe, ça tient pas super bien. Donc, je pense qu'il va y avoir quand même du boulot au niveau assemblage, ajustement, pardon. Parce que même au niveau des bras, vous voyez là, si je la clé, toc toc toc, faut que je retrouve la bonne main. Je sais plus laquelle c'est. Hop, c'est celle-là. Donc, on met le bracelet. Et on met la main, donc du coup là pas de problème, c'est bien caché, c'est bien fichu de ce côté-là. Et le bras, toc, c'est celui-là. Voilà. Donc ça devrait être assez sympa. Et après, vu que c'est cette main-là, ça doit être ce bras-là. Voilà. Ouais, c'est ça. Voilà. Hop là. Donc comme vous voyez, hop, j'ai retiré le bras pour vous le montrer, mais devant c'est pas mal. Un petit, mettre un petit peu de mastic bicomposant, hop, on va lisser ça et puis ça va vraiment le faire. Je pense que ça devrait être, après c'est de la base, hein, des fois, franchement, je me dis qu'il y a certaines figurines résine, on les achète, elles sont aussi mal ajustées, donc mais j'ai pas envie de tout réimprimer, franchement, je pense qu'il va y avoir du travail du coup, mais bon, bah je vais, bah comme on dit, il n'y a plus qu'à, hein, il n'y a plus qu'à vous donner rendez-vous pour vous présenter le résultat. Donc voilà, ça y est, j'ai terminé l'assemblage, la peinture, le collage de cette impression 3D donc de Chun-Li, version Street Fighter 2. Alors bon, mis à part quelques versions particulières comme Street Fighter Alpha ou Street Fighter 6, elle arbore toujours cette tenue bleue dorée, mais il y a quelques petites différences, notamment dans les toutes dernières versions, donc c'est pour ça que je précise la version
Sinon, je sens que je vais me faire reprendre par les experts gamers de Street Fighter. Que dire? C'est donc une impression 3D. Bon, bah, l'impression, je vous en ai parlé dans la première partie de cette vidéo. Côté montage, ça s'est plutôt bien passé. Alors, comme d'habitude, on va arrêter le petit tourniquet. Donc, voilà. Je l'ai aussi baissé de son socle. Mais elle est quand même relativement grande, donc ça va être difficile de la filmer dans son intégralité. Et que vous puissiez également profiter de quelques détails. Hors socle, la figurine fait de mémoire, il me semble, 23 cm. Donc si on se réfère à la taille donnée de Chun-Li dans les différents documents de référence, elle fait 1,69 m, donc on est entre le 1/7 et le 1/8. Sachant que je n'ai pas retouché du tout à la taille du fichier STL, hein. Donc là elle est imprimée entre guillemets à l'échelle 1, hein, c'est-à-dire je n'ai pas touché à la taille du STL. Donc je ne sais pas trop sur quoi c'est référencé l'artiste qui a fait la modélisation. Parce que c'est assez bâtard, je vous dis, on est entre le 1/7 et le 1/8. Donc concernant le montage, pas de problème particulier, hein. Comme je m'y attendais, j'ai dû donc combler. Alors, hop, ça sera plus facile peut-être, quoique j'ai pas trop mal réussi mon coup, donc ça ne se voit plus, mais donc il y avait les lignes au niveau des épaules, au niveau également des hanches, mais bon ça c'est caché par les pans de la tunique. Le petit raté, mais je m'y attendais un peu, comme je vous en avais parlé, c'était les raccords au niveau des deux pans de tunique au niveau de la hanche. Alors ce n'est pas jointif, et j'avais plusieurs options, hein, pour combler, soit utiliser de la putty, soit de l'époxy bicomposant. Bon, sachant que j'avais peint déjà tout le dessous de la robe ainsi que le buste, j'avais un peu peur d'abîmer mon travail, donc je suis parti sur un bout de carte plastique. Alors, je vais essayer de vous le montrer de plus près, sinon je vous mettrai des photos. Donc un bout de carte plastique pour combler le vide, et donc faire illusion. Alors c'est sûr qu'on a le nez dessus et qu'on le sait, on ne voit que ça, mais sinon ça passe en vitrine, ça passe très très bien. Au niveau des couleurs, pour le bleu, c'est un mélange de différents bleus, hein, le bleu foncé de base et d'autres bleus. Les jambes, c'est un mélange de marron et de marron rouge, avec un petit peu de blanc pour éclaircir. Ce que j'ai fait, c'est que j'ai peint les jambes de couleur chair, hein, la même couleur que les bras et le visage, et ensuite j'ai mis un voile léger. Enfin non, j'ai fait déjà un pré-ombrage sur tout ce qui était creux des muscles, pour accentuer donc les creux des muscles bien saillants et bien visibles de Chun-Li. Et ensuite j'ai passé des voiles très légers pour essayer de donner un effet de transparence. Alors ça n'a pas aussi bien marché que je voulais, mais le résultat est pas mal. Et j'ai accentué en deuxième partie toutes les zones d'ombre, donc avec de la pastel. Idem pour la tunique, hein, donc elle est peinte en bleu. Et j'ai fait tous les ombrages, donc essentiellement au niveau du pli des pans de la robe, hein, donc là tout ce qui est creux à l'intérieur, mais ça ne se voit pas, mais également tous les plis, alors peu de plis au niveau du dos, sous les bras, hein, tout ce qui est censé être à l'ombre, mais ça ressort nettement moins sur le haut de la tunique que sur les deux morceaux de tissu devant et derrière, hein, donc les pans de la robe, mais ça va, ça se fait assez bien. En ce qui concerne le visage, en fait j'ai peint les cheveux dans un marron rouge encore, hein, qui m'a servi de base au départ pour cette couleur là. J'ai mis un peu de pastel dans les creux, mais ça ressort pas énormément, et j'ai surtout fait un brossage sec avec la teinte qui m'avait servi à faire le collant pour les cheveux, et bien sûr détaillage au pinceau.
je suis très satisfait, limite fier du travail que j'ai fait sur le visage. Alors je sais pas si ça va se voir à la caméra, sinon pareil, hein, toujours j'illustrerai mes propos en vous mettant quelques photos. Ombrage du visage à la pastel. Alors pour ceux qui l'ignorent, je suis légèrement daltonien, donc parfois je force un petit peu trop sur les ombrages, c'est-à-dire que quand moi je vois les ombrages, quelqu'un qui n'a pas de difficulté au niveau des couleurs, hein, ce sont les nuances que je vois pas, donc évidemment là je suis particulièrement gêné. Donc quand moi je commence à voir les ombrages, ce qui peut me paraître un ombrage léger va vous paraître vous vraiment très marqué, donc c'est toujours très difficile de faire la part des choses. De plus, comme je suis ennuyé avec les nuances, il semblerait, plusieurs personnes me l'ont dit, donc je les crois sur parole, que donc l'ajout de pastel donne un teint un petit peu jaunâtre à Chun-Li, en tout cas à ma statue, ce qui tout compte fait n'est pas vraiment gênant, étant donné que Chun-Li a des origines chinoises, et bon, d'un autre côté, en vitrine, ça choque pas. Donc le visage, j'ai ombré l'intérieur des oreilles, l'intérieur sous l'arcade des sourcils, la bouche, hein, bien sûr, et le dessous du menton, et les bras, j'ai fait tous les creux de coude, ainsi que les mains, l'intérieur des paumes des mains et entre les doigts. Donc moi je suis particulièrement satisfait, mais en tout cas, mon public test, à savoir mes enfants et mon épouse, ont trouvé donc que ça ressortait pas trop, ça passait bien en vitrine. J'ai également appliqué un mélange couleur chair avec une pointe de rose très légère en brillant pour les lèvres et les ongles, hein, pour que ça ressorte un peu plus à cette échelle, fallait que ça se voit. Et bien sûr au niveau de la ceinture et des pompons, enfin on va dire des chignons, c'est du blanc mat avec un léger ombrage bleu clair. Alors ça peut paraître bizarre, je suis d'accord avec vous, mais je trouve que sur le blanc et avec la tenue bleue, ça ressort bien. Et à contrario, pour ce qui est des bottes, je les ai fait en blanc mat avec un ombrage noir cette fois-ci. Et ça donne vraiment un effet sympa. La plus grosse difficulté, en tout cas en ce qui me concernait, parce que j'ai pas tellement l'habitude de faire ça, c'était de faire tenir la figurine sur le socle que j'avais refait, hein, comme vous pouvez voir. C'est quand même un socle qui a un angle assez prononcé pour pouvoir s'adapter au pied. Donc le socle que j'ai également imprimé, qui est creux, ça a été de tiger. Donc j'ai une tige qui part du socle dans le pied, à peu près jusqu'à ce niveau-là. Et ensuite j'ai une autre tige qui part de la chaussure dans la jambe, pour que ça tienne vraiment bien. Sur la première version du socle également, j'avais gravé à l'intérieur du socle le logo Street Fighter 2. Je vais vous montrer un peu mieux. Alors c'était bien sympa, hein, c'était une bonne idée quand je l'ai fait à l'époque. Hein, je vous rappelle que j'ai fait toutes ces impressions à peu de choses près. Je reviendrai là-dessus juste après. Il y a 1 an et demi, presque 2 ans, hein, puisque j'ai acheté mon imprimante en février 2022, je crois, et les impressions datent de fin février, début mars. Vous voyez, ça remonte. En fait, c'était très joli, mais en fait, c'était complètement stupide dans le sens où c'était impossible à mettre en couleur, impossible de peindre correctement. Donc, j'ai donc refait un cartouche et j'ai peint donc le logo Street Fighter 2. Puisque je vous rappelle donc la tunique de Chun-Li version Street Fighter 2. Il y a eu ensuite des modifications très légères sur la tenue, hein, et en plus suivant les illustrations ça change, mais disons qu'actuellement très souvent Chun-Li est représenté avec des lignes dorées au niveau des jointures des manches là sur les épaules, et les espèces de petites collerettes froufrou autour des bonnets là du chignon sont également maintenant dorées. Hein. Donc moi j'ai pas voulu partir sur cette option là. La figurine est vernie avec un mélange PBO. Alors le PBO c'est un vernis normalement qui est utilisé dans le cadre de la peinture. Hein, voilà, je vous présente, c'est ça. Et donc c'est très très épais. Ça se dilue à l'eau. Alors faut trouver la bonne dilution. Moi je prends à peu près 50-50 et je vernis à l'aérographe.
à une pression de 1 bar 2, grand maximum, et très loin par des petites passes vraiment rapides, ne pas rester au même endroit parce que par contre ce vernis là, alors déjà le vernis mat, si on reste trop longtemps au même endroit c'est pas top, mais celui-là, comme c'est un vernis qui est normalement pour la peinture qui s'applique au pinceau, celui-là si on reste au même endroit trop longtemps, on se retrouve au séchage avec un gros amalgame blanc opaque et très très dur. Donc vraiment quand il solidifie il est dur, ce qui est mieux que le vernis que je possède, que j'utilisais avant, hein, alors attendez, si j'arrive à l'attraper, voilà, donc le vernis que j'utilisais avant c'était celui-là, hein, le Lucky Vanish de chez Amo, donc en version mat, alors qui est très bien, il se met directement dans l'aérographe et ne se dilue pas. Par contre, une fois que vous avez verni votre pièce avec ça, faut plus y toucher, parce que le simple fait de passer le doigt et de frotter un peu, le vernis s'en va, il accroche pas plus que ça. Donc j'ai voulu passer à autre chose pour que ça rende un peu mieux. J'ai certaines figurines, par exemple le Link que j'ai fait pour mon fils il y a plusieurs années, bah aujourd'hui le haut du bonnet, à force d'être déplacé, frotté aussi parce qu'il n'est pas sous vitrine, donc on passe un petit coup de chiffon ou de pinceau pour retirer la poussière, bah, le vernis a tendance maintenant à s'en aller, ce qui est relativement gênant. Je vous parlais de pièces que j'avais réimprimées. Donc je vous avais dit, hein, j'ai réimprimé les 2 pans de la robe, j'ai également réimprimé le buste. Par contre, ce que j'ai réimprimé en cours d'assemblage de la figurine, ce sont les mains. Je vous mets une photo ici des mains qui étaient modélisées et imprimées la première fois, hein, il y a presque 2 ans. Et quand j'ai passé de la peinture blanche dessus, mat, pour me rendre compte s'il y avait des traces de support ou quoi, mais franchement, il y avait des polygones et des facettes sur les mains. On aurait dit un vieux rendu 3D de l'époque de la Sega Saturn avec Virtua Fighter. Franchement, j'ai pensé à ça. Je savais pas trop comment faire. Est-ce que j'allais poncer, mais dans ce cas-là, je risquais de perdre du détail, notamment les ongles. Et en fait, c'est JR Ratatars qui m'a dit tu pourrais peut-être essayer de retravailler directement le fichier d'origine, si tu pouvais le lisser sur un outil type Blender ou autre. Alors faut savoir que je ne fais absolument pas de modélisation 3D, hein, je gère pas du tout et je n'utilise pas du tout ce type de logiciel, mais j'ai quand même tenté ma chance et merci Google parce que entre les différents tutos et articles que j'ai trouvés, j'ai pu donc lisser les mains sans perte de détail et surtout sans endommager la clé de jonction qui est entre la main et le bras qui se trouve sous le bracelet. Je vous mets des photos toujours pour illustrer mes propos. Et du coup, ça a quand même bien rattrapé le coup et c'est très sympa. Bon, au final, avec le recul, je me dis que j'aurais pu faire pareil également avec les épaulettes parce que je vais voir si je peux faire une petite mise au point sur l'épaulette. Mais c'est pas gagné. Hop. Voilà, donc ça passe pas trop mal, mais on voit quand même que c'est encore pixelisé, puis c'est toujours la même chose, moi je le sais. Alors sur la tunique, là tous les losanges, ça se voit bien, vous voyez là avec les reflets, on voit parfaitement la modélisation, donc des gros carrés, des gros pixels, grosses facettes. Mais bon, ça donne un effet un peu satiné, je trouve, un petit effet sympa au niveau de la tunique à l'arrière. Heureusement, c'est pas comme ça partout, puis c'est pareil, hein, encore une fois je le répète, j'avais peut-être pas forcément optimisé mon impression, donc ça donne des petites imperfections à droite, à gauche, mais voilà, je m'étais lancé comme défi d'essayer de monter cette figurine avec le maximum de pièces que j'avais imprimées à l'époque. Alors j'ai repris, comme je vous ai montré, j'ai repris le torse parce que c'était vraiment là beaucoup trop de travail de rattrapage. Même si c'est pas parfait, j'ai quand même bien fait de reprendre les 2 pans de la tunique parce qu'ils étaient vraiment beaucoup plus déformés que ça. Il aurait fallu presque que je chauffe la résine pour la reformer. Enfin, ça aurait été trop galère. J'ai quand même bien fait de les réimprimer. Donc voilà. Au final, un résultat, moi, qui me plaît énormément. Je suis très fier. Ouais, voilà. C'est rare que je dise ça. Généralement, je dis que je suis plutôt satisfait, que je suis content du résultat, pardon.
Je m'étouffe. Mais là, non, je suis fier parce que je pensais pas réussir quand même euh, aussi bien vu l'état des pièces et le peu d'ajustements corrects qu'il y avait. Le visage me donnait aussi quelques sueurs froides, hein, parce que là, on est plus sur du manga, même si c'est pas encore super réaliste, hein, on est plus sur du manga quand même. Il fallait que je fasse quelque chose d'un peu plus proche de la réalité, et bon, c'est perfectible, mais en tout cas, j'en suis quand même très content. Bah, n'hésitez pas, vous, à me dire ce que vous pensez de tout ça, hein. La section commentaires est là pour ça. N'hésitez pas à liker, n'hésitez pas à partager, ça fait très plaisir. Je crois qu'au relevé de ce matin, on était quelque chose, je crois qu'on tournait autour des 780 abonnés, 779 je crois. Franchement, j'aurais jamais cru, il y a quelques années, quand j'ai commencé à faire mes vidéos pour m'amuser, que j'aurais autant de monde qui me suivrait. Ça fait très plaisir, ça donne envie de continuer. Là, je crois que je vais me prendre une petite pause pour la fin d'année, profiter des fêtes de Noël en famille sans me lancer dans un nouveau kit, que ce soit en impression 3D ou une maquette. Faire un petit break, là, ça va faire du bien aussi. Et je m'y remettrai donc début 2025. En attendant, bah, prenez soin de vous. Profitez bien des fêtes de fin d'année. Alors, un petit peu en avance, je vous souhaite un joyeux Noël. J'aurai l'occasion de repasser pour vous souhaiter une bonne année, donc je ne vais pas anticiper. Toujours pareil, si vous voulez voir plus de détails sur le montage de cette statue ou bien d'autres kits, la page Selby Factory sur Facebook est là pour ça. J'essaye maintenant de mettre plus souvent des photos sur Instagram, mais j'y pense pas forcément. Et bah sinon, je vous donne rendez-vous très bientôt pour une nouvelle vidéo et peut-être une nouvelle impression 3D. Ciao!